Вӗсен текех лекцисене ҫӳремелле мар, экзаменсем тытас шухӑш та пуҫа ыраттармасть. Умра ҫӗнӗ пурнӑҫ, пысӑк тӗллевсем, кашнин хӑйӗн малашӗ. Шупашкарти политехника институтӗнче вӗреннӗ 250 ытла специалист паян алла диплом илчӗ. Аслӑ пӗлӗве ҫирӗплетекен документа вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пачӗ. Шупашкарти политех малашлӑх институчӗ палӑртаҫҫӗ хӑйсен шухӑшне мӑнаҫланса кунта пуҫтарӑннӑ ӗнерхи студентсем. Асӑннӑ вузра 5 факультет, вӗсенче пурӗ 10 енпе профессие алла илме май пур. Ҫак кун ӗмӗрлӗхех асра юлӗ. Вӑл пӗр вӑхӑтрах савӑнӑҫлӑ та хумхануллӑ самант. 6 ҫул пӗр сисӗнмесӗр иртрӗ, пӗлтерет Галина Дмитриева. Паян пире валли питӗ пысӑк та паллӑ чаплӑ кун. Мӗншӗн тесен эпир 6 ҫул вӗреннӗ хыҫҫӑн алла диплом илтӗмӗр, специалистсем пултӑмӑр. Пирӗн специальность пеле эпир халь инженер-строительсем. Ӗҫлеме диплом иличченех пуҫланӑ. Инженером-сметчиком пулса ӗҫлетӗп. Манӑн ӗҫ хама питӗ килӗшет. Ҫитӗнӳсем чылай пулнипех политехника институтне пурӗ 36 регионтан аслӑ пӗлӳ илме килеҫҫӗ. Ӑста специалистсем вара ӗҫсӗр тӑрса юласран пӗрре те шикленмеҫҫӗ. Паян чылай предприятире тивӗҫлӗ кадрсем ҫитмеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пуҫтарӑннисене саламланӑ май вӗренсе тухакансем пысӑк пӗлӳ шайӗпе палӑрса тӑнине каларӗ. Малашне ҫамрӑксене суйласа илнӗ профессипе ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.